www.peakdental.co.ke Boigo nabo kubonyera gwetera asentera yesimi wetera ase namba inoti isano ibere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende inoti isano ibere isano nemo inye isano isato kianda inye eyemo isano isato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutui. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic, expert in dental care. Karibu. Mugasomio mwancho murigereria wa Gatembe TV na karibu sana ase ekionga chinsa isano na ibere chawono mugaso litukeriga ria ijuma na nkorengibuna kwa bere ko gutwara chinga kichingororo kubwa muno kero oburache oswaso mutimoko wa matukaya iga ya holiday litukoria rero ria Good Friday nkorengibuna mbuya ligenderete gukoiria karibu sana chengoro kwa Matilda Obaigwa na Reveni Nyamuke kura sensemo yebe manyerero karibu tonyara gusanga asenchira yabene nane kirongo chaka ekionga kuchaka kurase kaunti ya Kisii ekirobono abapwatani kurase ABC yo muwakilishi wa bangina Mama Doris Donya banyari utarira ekinyoro kya matagaro iyo gutoka ime yabo machoge burabwe kaunti iga ase umurobiri yo gukora kurwania chinda nechinga kecho niko banyari gusanga nechi amate ao na kubwa muno ase umurobiri bwo gusibya chinda kuba ebikoroto endagera nabo igononye ebinto byokorarira bakorawa nere Felix Amasie nigo batebire Mama Doris nigo aligetie kwene kebuna onyare ko gusaneria abantu egurube yobutaka kuro ase ebinyoro asa Marieta Nguru Felix Osamasi kurwa visio mweshimi wadonye mu women repoito Kisii tuachira igari tukoria rero ria Good Friday ngakie yo musimu oyo Easter kurwa visi tuacha igabo machoge burabu kutarira abantu baito bari babwato muchando wechinda obeire go guchanda abantu baito bari bo machogoka na babo getutu onchari every constituency muchando oyo noro lakini ekenyoreke twanyora nganke bwato muchando manne twaranga ntuko barusinda chioka tubatige igo tuko barusinda banyora mariogo then is bakuru maybe chinda nabo bochabo go changiera mweshimiwa Donya otwa beddings emeito bachenchirigu kurwese bintu birikonya bagutumye bichabo oto amarangeti ese onyo bari bakonya esengenje yo gutenyara babwata amarangeti ataiyo ose bintu bire bichabo tobisangereri tobisambe tobaye bintu bire biya bari bakerokende bagota chance tobaye ebikoro tobyokobeka nande tobakorere what we call civic education kobaeresa nga obochenu na buo buyekero menya tasaga ya masingira aramaya na bo kunyara korara buya kwanyara korengereri Beatrice Black kuruma choge bora atore matagaro gwan ekenyoro twacha kurusha abantu chinda bari bajwate mechanda ase kenyore kuruwa ige kenyoro gya kirongoro ryonsi pi abantu bakirega nanda abantu bakira sobonge na metembe bonsi no bara chinda abantu barwa obisi omongina Donya toto na ubacha kurusi abalire chindaga na kubakonya kubaye endagera kuba amarangeti bebisi kuba ebikoroto babeke na kubachi mattress barale batabi mongina mbiyamona Wancho muligirira na bwigo omugusi nigo agenderete gusemigwa kwenekia buna onyarire kwagacha chinyomba cyake baragose chinyomba cyobochenu ile kwenekia buna banyare okenya amaroire alia akwambukira anemono chinga kichiga embra egenderete kwenekiwa ile gukora amaroire buna kolera aba
ababwatani ba community health promoters gusomamenyekanite buna CHPs banyagitari bebinyoro nigo banyare kwenana obosemi buiga kubwa mono kurwa ase chinsemo cha Abomachoge chache ime ye county ya Kisii. Asamba lieta kwa Rua CCU ya Kiabuges kutoka Kiabuges application ase ebunge ya Abomachoge Borabu. Chigonde chairman ya CCU onde nawa mintu gaiga. Tunya kushirikiana tunya kusomia abantu ba mintu abatakire komenya kiafya ande buna tutakire kubike michierorekana. Ono nare kote abantu ba mintu babwate kinyoma chobo chenu andi bachiagacha senjire bachitube bakaiguru amacha tari gubundere meteri bakubekase yanyara ko bayikwanyuka gukinze ariko bati batware ne and washing facilities ekero montaru asinuri yo gochenu yara ko bakagwisa ba magoko nalio turabe to komite yo gochenu bwaito nabone mbere ninge y'abantu mangwese locality ite tominete ngo nakito watu basha abantu bantu maki amache igara amangu nabone ago chaterema asinyomba sage batubiti mutarobye egendo kende asinge njobone mburiye yature nyingi abantu bande toko bateye toko badivisinga oroshi metaro kere aroshi metaro laundi asinyomba weta chumbu njibi yale ro mambi ndega ngonyara gore tuara marere ngo toko badivise aroshi metareri ali chumbu chiwe tadi kobyarira asinge njo embure kichuko obusa egendo kende aroshi ubutindi yale asaba kuwanikire ebintu byoko egendo kiyomo ebekino wana amache kero ko nyole kire kisafi obwari wake sabushi amache kana ndwa kwanyure obuchafu buchini moso abana baitu nkonyora bari korera igo tige tutebi naki tuteme inju abanyene ku maintain na muno kigima ubutindiara tumende chinguru chichi obuchafu igere kere mbure yature nobo gutigarari buri kuenda igere ntonyora amaroi base kinyorukiane engo tacha mache menanyara ba mintu machandegete nyabataita mariogo taiyo lakini nayo gusaba onyo ona lego simbara tionyo igweto yenyo konyora manganaye Kiabuges facility nega netia mariogo kiagera no to twanyara kurekera ba mintu batagete twanyara twa bisioro make twa ba mintu batokonye asinge chiyo kokonya ba mintu Wancho muligire nengana korwa ase kinyorokia ria bigesi yogotoka ime ya Abomachoge Borabu county ya Kisii na gotigana nayo gukwira wikase county ya Nyamira ikira bono abanyanyimbo korwa segitaseni ikia abanyanyimbo kia Nyamira bono obachagite obotuki kubwatekana nengana ebintu byoboibi kubwa mono wika chiombe nigo byanyara gutoka gusebya nyarete gutoka ase enka yo mungino yomo korwa ase kinyoro kia meterere iyo gutoka ime ward ya Kiabonyoro ebunge ya Borabu mungino yo ase lieta osumanyikane tubuna Mary Mora Ondieki nigo bono abange babere bakomenyanere na ndabereka kuboneria mabere ase bono bahorokirio kogechugo kwabobuna nigo nonye chiombe isano chanyarete gutoka ase enkeyo chobobikira bande bagoteba buna nigo batakagirete osumungino yo nabe enchiraboneyo Ndana bakoneria amabere kwanyu gwaka amabere ya nayaye ani chiombe amabere twaragurire sana iya akoneria amabere ya sakuru kiongaro twagurira amabere twanyure chae ndutwabora mbuja amabere namo ya tokonerigwa ani na amabere tokonerigwa yobo ibi bono ringane rigani igo lyachete engombe nere yaone tigugocharia ekenyorokere erongari chituka ekere ngombe ya tugete bonekero yabwate twagatebu no ya aonere tugura sumuchoyo gasitore gwenta mame engombe yagana yagata chiombe chinde chigacha kororekana na kumanyekana chinde chiarenge isano amone mori chingombe chinabo chiabwa turi tukoria igoro jikairu nyaramba ya kiro muntu akagenda agachore ngombe yaye kuruororo kiro muntu ateba gakie ngombe yene yane nande mbarigete obia abantu abegere chiombe chiabo chiakorta kicheibetwe wona ngombe yekere sirete igare ko chanande na mabera aiba kasito kabisa umuchie family otoneriri ori siringi 25 mabera kumbe ngombe ne yaito bakana akabona mo oneri chisiaga akataga ntukiara rire siko mokanyo naende ngombe ne ro musubati geto korukupura kikuru Nyamira mumbwari okarechera engombe no yanyorete mori abakomo no tigare to muchi oyo murama omongino ni oto musigeta ase kenyero to tino mongino ro muya
lakini ebintu omuntu agokora bya bubisi anini igo bigakare kororekana maiso marore na akorire miaka 30 amang'ana aya narandete ta igoronga ta chamana rero mojiyo tori otarwa chisese kirato weta na mbandi baje sijachiete Fori masikete ngumbu geke ngumbu ngagache nyumba yane kingoboka mambia kanyora murango toyo bono kingire rero bono mambi ningogenda nachi kuyu mwana kuru sukuru na iguna njwangore bintu bya tokirwe ntamame entamame oyo no mongino koni chinyeni ngomogori botambe na mabere koni chipara bono entongumeti umusubati yo kabisa okorogana muno murai nero kuyinde abantu kabasambire chinyomba bono mambi twakera umugambie simi ochichapa kaga igatwakorire security ebintu byatokira igabire binge sana nande binde byachire nyaramba chitirisa emirango paka moyo paka chimadress obwibi bwairanire gusiyo bonge mono n'abantu bali tobugete no babantaba yabanyakanisa no babira abibi abanene mono ntwale ka bachombe sana tukajenya na baka ya police post lakini chombe nyencha kala ndikeke abanyene mbatogete ngombe ya maneriye megagabo omanyina taratoka babekire wali usacha saba kambi bonsi be within Nyamira sub county and Nyamira count at large nturi kutura malembe korara wana twako tukuru kwa abana injimba tu alitasira obachite bagatongi bagasamba chinyomba chia abana mongino yo bwate chombe chiboya mongino akoro kwa Mary Mora Ndieki mugaka ata yonka kaiga for almost over 20 years tanya utigana nayo kurasa serikali enene muraiwensi ya Kenya musike William Ruto nigobono anyare utabuna ereni gabwate kirenga usabwate birenga bibire asaba Kenya ekiro akwane buna emirobilio abwate kubwa muno na se amangana ya magenderero buna bono asensemo eli yobugwene koroseri aba Kenya chipara kurigirira amangana yechiseme naboigo amagendero asechi wizara chonsi na ekirenga gya kabire no kwene kimuna abakenya bonsi banyale gukwana nelio gelimo kubwatani abakenya aboigo kubabeka amu kazi mbili mimi niko naye ni kupanga mambo yenu ya barabara, kupanga mambo ya masomo ya watoto wetu, kuhakikisha kwamba matibabu ni sawa, kuhakikisha kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko yenu, na ya pili ni kuunganisha taifa letu la Kenya. Na ndio nimesema ya kwamba kwa mapenzi ya Mungu tukienda hapa mbele, kwa sababu Biblia inasema mahali kuna umoja Mungu anaamurisha baraka. Hapa mbele nitahakikisha ya kwamba sehemu zote za Kenya tunaunganisha. Hakuna jamii itawachwa nyuma. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma. Sisi wote tutatembea pamoja. Na ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Kulete hata wale hawakushiriki na sisi pia tuwaunganishe, kwa sababu umoja ni nguvu na umoja ni mapenzi ya Mungu. Na Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu wataitwa wana wa Mungu. Nitaunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, ndio tuzime ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, Wakenya wote waungane. Mungu atatubariki, Kenya itasonga mbele na tutafaulu tukiwa sote pamoja. Mwancho murigereria na boigo yoro murikyo botambe ase amangana immigration usamangana yo kurigereria oko nganya na boigo gutwara ebibande na maskarali aganeirie ime yense ya Kenya Belio Kipsang nigobono anyarire kwera buna ase amatuka bwango iga nigo serikali yanyarire kwena kebuna okubwata ebibande na boigo kwanyora masakara yengencho buna bono chi passport nigobono kwanyarire koba okose kwanyarire kobekwa kobabuya ikiagira nigo abakenya bakwenyorera ebi amasakara yengencho anse amatuko amake igatebire ase amatuka 5 nabiroka nabo mukenya kunyara kwenyorera ekibande nabo igo nabo kunyara kwenyorera nonye passport chinge kicho nigo aburire abagambi kurase binyoro bane kibuna abantu bonsi babwate amasakara alia aganeirie nabo igo abakenya bali batigete bibande byabo ase chiabisi babyoye.
and we registered quite a number of old women of between 70 and 80 years. Most of those people could have found it difficult. One is our registration has been in the offices, mainly county offices, and most of them are not so near to Wananchi, and therefore the need for mobile registration. We have invested in 56 vehicles in the last 2-3 weeks. We have also invested in what we call live capture equipment. We have already ordered for 600 of them. We have received more than 200 of them, and this is what we are using. We are leveraging on technology to make sure that we are able to offer fast services to Kenyans. Today it takes you between 3 to 7 days to get your ID, and almost the same number of days, a maximum of 7 days to get our passports. If you come today around Nyayo House, there are no congestions, there are no people milling around because of the efficiency that is there now in issuance of these critical documents. So we are covering the whole country in this exercise, both in mobile registration, manual registration, and ensuring that once the forms are received, they are processed in the fastest way possible, and that we are within the 7 days, whether you are on live capture or using the manual registration, so that again, as I said, no Kenyan is left behind. True-wide, we have 462,000 IDs that have not been collected, and one of the things that we do in this sensitization exercise is sensitizing the chiefs so that they become our primary agents of ensuring that IDs which have not been collected are collected. In this county, there are 15,000 IDs which have not been collected. And today we have sensitized our chiefs together with the county commissioner. We are already aligning these IDs all the way to the sub-locations so that the assistant chiefs can be able to use the village elders, the Nyumba Kumi, to ensure that these IDs, almost 8,000 of them, are IDs of people who are applying for the first time. Tumirane nande ase kiunga chinsa ikomi chalero marago batanyare ko yasanga ayona yanda mwange asinjira ere iyo boene ikigima nchinkuru kwa Matilda Waigwa kurase bimanyire nere vene nyaboke nabego tobasaguska ekirogende guchengira e weekend yentambe kendera kurigereria Getembe TV nako bwa muno murobere go swasembeo umurobere of vibes on vibes.